Francisco, me kauti keda vata mai. Levu na nomudou galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vu na nomu sa galuvi au. Na nodaru dau sota mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Sega tale e kila na gagadre vuni qo. Yalo vinaka sara mo bau dredre lavei au, ka me cegu na yaloqu noqu itau. Meu marau, meu marau, meu marau. Meu marau, meu marau, meu marau. Meu marau, meu marau, meu marau. Ka talei, ka talei, ka talei. Ka talei, ka talei, ka talei. Ka talei, ka talei, ka talei. Sega tale e kila na gagadre vuni qo. Yalo vinaka sara mo bau dredre lavei au, ka me cegu na yaloqu noqu itau. Meu marau, meu marau, meu marau. Meu marau, meu marau, meu marau. Meu marau, meu marau, meu marau. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qa vokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qa vokavoka. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti kei na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai.